Ишԥабзиаз ауаҩы, ииуеи ииҳәои еиқәшәозар, ишԥабзиаз ауаҩы, аиашазы дықәԥозар, ишԥабзиаз ауаҩы, ииҳәо ираӡозар, нас изеиҳәогьы ргәаҿы инаӡозар. Ишԥабзиаз ауаҩы, уаҩҵас дыԥхашьозар, деиҳабы-деиҵбы рықәнага ҟаиҵозар. Ишԥабзиаз ауаҩы, игра иара ибозар, насгьы уи ауаҩы ауаа игәра ргозар. Ишԥабзиаз ауаҩы, аказы дымшәозар, дымҩашьакәа ауаҩы енагь ԥхьаҟа дцозар. Ишԥабзиаз ауаҩы, дышуаҩу дыԥсуазар, ибзиара ауаа зегьы ргәаҿы инхауазар. Абзиара шәымаз иахьа Аԥсуа театр аҿы еизаз зегьы. Ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, афилософцәа рҿы лассы-лассы иуԥылалоит аиумори асатиреи ирыдҳәалоу аҳәамҭақәа. Иаҳҳәап, аиумор ауп угәы-уԥсы атымитыша иахыган изго. Уԥсҭазаараҿ иуԥыло ауадаҩрақәа урылахәмарыртә еиԥш алшара узҭо. Аԥсҭазаара ацәқәырԥақәа уахькыдырҟьо, аиумор мацароуп иукша, уӡырызгаша акы заҵәык иҟоу. Насгьы ирҳәалоит, имҩасыз амш знык иадымхаргьы узырччаша акы узаанамгазар, уи амш баша ииасит ҳәа. Ҳазну амза азыҳәаны ихыҵуан шәышықәса аԥсуа поет, асатирик Кьыршьал Шамил-иԥа Чачхалиа. Иахьатәи ҳаиқәшәарагьы ари арыцхә иазкуп. Уажәы аҳәара ҟасҵоит асценахь иааирц Кьыршьал Чачхалиа иԥа, ашәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩы Денис Кьыршьал-иԥа Чачхалиеи, апоет, аҵарауаҩ, иахьазы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариеи. Сшәыҳәоит. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, акыр иаԥсоу ҳаинтеллигенциа. Иахьа милаҭтә ныҳәаны зшәышықәса хыҵра азгәаҳҭо Кьыршьал Шамил-иԥа Чачхалиа иԥсҭазаарагьы еихсыӷьра ақәым, ирҿиарагьы епоха наӡааӡак агәеисыбжь аныҩуеит. Ашықәсқәеи ажәашықәсқәеи ирԥыҩланы, ираԥысны аус шыруац ируеит иара ихәыцрақәа, иара ииаша, иара иажәа џьбара, иара иажәа ҭышәынтәала, еицакра зқәым иара ибаҩхатәра. Апоет ирҿиаратә хаҭараҿы иссиршәа рҽеиладырҵәеит, еилаӡҩеит, азныказ сахьаркырала, стильла, хәыцшьа-культурала рацәак еижьрацәарамшәа иаабало ҩ-хырхарҭак, гәыла-ԥсыла ирԥхоу, алирикатә фырхаҵа гәынхәҵысҭалатәи идунеидкылашьа нарҵаулан изныԥшуа алирика хаҭаԥсаҭеи, зсоциалтә уаажәларратә мотивациа ҩашьара ақәым асатиреи апоезиеи, асатиратә поезиеи. Аха аҩбатәи ахырхарҭаҿы высшьа змам апублицистикатә лагамҭа, алирика цқьа иаԥсыԥлагаҩагароу ацәанырратә емоциатә хаҿааԥшра маҷк ишаҵанарӡуагьы, уи даараӡа ахыԥша ӷәӷәаны ауаа инарылаҵәоит. Уимоу, аамҭак азын Кьыршьал Чачхалиа исатиратә ԥҵамҭақәа неимда-ааимдо, ҿырҳәала изҳәо ахархьуаа рхыԥхьаӡара иазҳаит ажәлар рыжәпараҿы. «Аччара арицар» ҳәа дҳаракны дихцәажәоит апоет иналукааша аԥсуа критик Владимир Аҵнариа. Кьыршьал Чачхалиа аччаратә самырҟәылтә культура апоезиатә бызшәа ҿыцла изырҿиаз поетуп ҳәа азгәеиҭон алитератураҭҵааҩы Нага. Нас мзызс иаҳамбо нашанатә маӡас иаҵоузеи апоети ажәлари абас доуҳала реизааигәахара? Сгәы иаанагоит, сҩашьом ҳәа абас аҭак ҟасҵар абри азҵаара. Апоет дақәшәеит ахархьуаа рхьаа, рыгәҭыха, ргәынамӡара, ацәгьеи абзиеи, аҵабырги аԥаршеи рзын урҭ нахьхьинатә ирымаз аилкаарақәа сахьаркны, аԥсы рхаҵаны, ҩаԥхьа дара рышҟа рырхынҳәра. Араҟа еигәныҩит, еиқәҿырҭит, ишьҭеибахит Кьыршьал Чачхалиа иԥсабаратә ҟыбаҩи ихыҭҳәааи ибызшәа амчхареи. Апоет исатиратә баҩхатәра зырцәқәырԥо аҷыдарақәа ируакуп уи стильрҿиаратә маҭәахәык аҳасабала ҟаимаҭла ихы иахьаирхәоз ажәа рхәмаррақәа, ажәа еиҭарсрақәа. Урҭ мыц зымҳәаӡо бџьарын апоет цәҟьарас ишьҭихыз ауаа рыгра бааԥсқәа рыраргамара аус аҿы Кьыршьал Чачхалиа иалихыз асатиратә жанр аҿы ишьҭамҭа ӷәӷәаӡаны инижьхьан жәлар рпоет Дырмит Гәлиа, иара убас 30-тәи ашықәсқәа еиқәаҵәақәа раантәи сталинтә шьаарҵәыратә режим иаҿаҵахәхаз, иналукааша аԥсуа поет Леонти Лабахәуа. Дара урҭгьы амгәарҭа иауҭыргахо ари арҿиаратә ҟазшьа ҷыдара ссир. Аԥсуа фольклор шәышықәсала еиқәырханы иаанагон ахьӡыртәратә ҵәылхратә стиль. Ҳажәа азҟазацәа дуқәа уи баҩхатәрала атрансформациа азушьа иақәшәеит алитератураҿы. Классикатә ҿырԥшыганы иаанхеит иахьа уажәраанӡагьы зсоциалтә актуалра ԥсыҽымхо ажәеинраала «Еимаркуазеи», уи ари абжьарак акырынтә иаҳгәалаҳаршәахьеит. Кыҷын иман аҳәақәа, хәыҷи дуи жәабаҟа, уи изгылан аҳәаҭра, ахыбгьы еиԥшын аматра, аҳәаҭраҿы аҳәақәа ҿыҿуан, иашан улымҳақәа ҵырхуан. Кыҷын исҭеит азҵаара, ирылалазеи абанҭ убра, еимаркуазеи уҳәақәа, хәыҷгьы дугьы жәабаҟа, ус дук рыман ҳәа егьызбом, аиашами усызжьом, еимаркуеит, иҳәеит иара, зегь агәҭаны, зегь рыгәҭаны иара. Избан нас зынӡаск иаармариашәа, имырхьааӡакәа ицәыргоушәа иаабо абри асиужет, егьарааны иҳаҳаргьы, ҳгәақәымҿыӷьӡакәа, ҳлымҳа кыдҵан ҳзазыӡырҩуа? Насгьы абарҭ ацәаҳәақәа ҳанрыԥхьо, иԥсабаратәу ԥышәырччарак ҳқьышә изаақәыххло? Избанзар, Кыҷын иҳәақәа реимак иамаӡам аҵыхәаԥҵәара. Агәҭаны аиара мыжда еимакны еибарҿыҿуа аҳәақәа рымацара ракәӡам, урҭ раасҭа инеицәыуҟоуп ауаагьы, дара ауаа рахьтәгьы бжеиҳан иахьзымнаӡо анаӡара иашьҭоу ауаа бара-барақәагьы. Апоет исатиратә поезиа иаҵанакуа ирҿиамҭақәа зегьы шәагаала еиԥшым, иҟоуп сиужетла инеиҵыху, мамзаргьы иааилацаланы ахҭа иҭазыршәуа ажәеинраала кьаҿқәагьы. Урҭ ируакуп, иаҳҳәозар, «Абгахәыҷ аҟара ҵысхә зырԥыԥхьада» ҳәа хыс измоу аҩымҭа. Уи излашьақәгылоу зынӡаск ф-цәаҳәак рылоуп, аха аҿахәы нагӡаны ишаҳәо ҩашьом, апоет иажәа маанатә аллегориатә бызшәа хырки ихшыҩҵаки еизшәа-еизкапанны ргәылыршәашьа ирыбзоураны. Абгахәыҷ аҟара ҵысхә здырԥыԥхьада, аха уи иамҭан хчыкгьы збахьада, абгахәыҷы ҽхон, кәҷышь зааӡахьада, аха сара саҟарагьы кәтыжь зфахьада? Ҵабыргуп, уара уаҟара кәтыжь зфахьада, аха уара уаҟарагьы икыдырҟьахьада? Убас Кьыршьал Чачхалиа исатиратә гәеицҳа афырра еилыхха иааԥшуеит, аамҭак азын ӷәӷәала ауаа здыргәамҵлоз, иахьагьы рацәак пату зқәым, џьабаа мбаӡакәа амалрҳареи аԥсы қымқымреи реиԥш иҟоу анегатив иазку, жәамыцхәык здаҳамбало иаԥҵамҭақәа руак аҿы. Урҭ иреиуоуп «Рамадан ичамадан». Абар арԥыс Рамадан ишьҭыхны ддәықәлеит ичамадан, днаԥшы-ааԥшын цқьа деимдан, аҭыԥгьы иоуит зеӷьаҭам. Иметра ҩышьҭыхны адәқьан дныҵагылеит Рамадан, мызкгьы мҵыцкәа иааигәаԥхан, иргыларц далагеит ахан. Иҵит даҽа ус мызкы, ишыбзиаз иразҟы, абас сарҳәеит џьоук жәаха, дыкны дыргеит деимырхха. Апоет ипублицистикатә сатиратә лаԥшҳәаа лассы-лассы иҵашәоит амаҵуратә мардуан аҿаларазы, акариеразын аԥсуара зхы хҭнызҵошәа узырбало, уи иашьашәало асабрадақәагь ныҟәызго ауаа, аха асатирик урҭ рхаҿраҵәҟьа аарԥшразын чахәла ихы ирхәоит икылкаан ихысуа ажәа еицааирақәа: «Саԥсыуоуп, саԥсыуа, ипаспорт ааҭигоит, хароуп уи дахьхысуа, ацәҟьарагьы уцәигоит, ҭыԥхак иоуаанӡа аԥсуара имшуп, знык ианирҭалак ахаҳә ихәларшәуп». Иахьатәи иацтәи неиҿырԥшуа уҿынаухыр, шамахамзар акгьы аҽамԥсахт, уи атәоуп иаҳәо ажәеинраала «Абанкетқәагьы». Аплан назыгӡазгьы абанкет иҭахуп, иназмыгӡазгьы абанкет иҭахуп, аԥара ӷәӷәа зфазгьы абанкет иҭахуп, ихашҭит дыззаазгьы, иблақәа хкуп. Кьыршьал Чачхалиа исатиратә жанр аҿы ԥыжәарыла азҿлымҳара зиҭо ачынуаа рыҵмыҳәҳәарақәеи жәлар рмал аимҵәаҩцәа ргротесктә хаҿсахьақәа раарԥшра шакәугьы, уарлашәарла акәзаргьы дазыхынҳәуеит ажәа маанатә форма. Араҟа иаҳагьы иҵаҟаны, игәылыршәаны, мрагыларатәи атрадициатә лаконизм аҵубаартә иааԥшуеит апоет ибаҩхатәра. Агәыжь ус аҳәеит, иуҭоурыхузеи ҳәа ианазҵаа, сҭоурых иазыжәуазеи, аҽқәа срыҳәшьаԥоуп, аха аҭоурых иашаҵәҟьа анырԥшаа, уаҟа иаацәырҵит аҽада ишаԥоу. Апоет дызҭагылаз аамҭазы имариамызт ас еиԥш иҟоу атема уадаҩқәа, атема шәарҭақәа аҽрылагалара, иӷәӷәан ацензура, маҵурала, жьрацәарыла, еиҳабрала, еиҵыбрала аибаркра, егьа сахьаркырала ихьаршазаргьы асатирик зҟазшьа ҿаасҭақәа ираргамоз афырхацәа, урҭ рпрототипқәа штрихқәак рыла рхы рдыруан. Насгьы апоет асахьаркыратә ажәеицҳафара амчала дызҿагылаз, хазы игаз ҵарҭышагаҩцәақәак, иахьатәи аилкаарақәа рыла иаҳҳәозар, коррупционерцәақәак рымацара ракәмызт, даҿагылан, иааидкыланы аҳәынҭқарра ҵызшәаауаз асистема ахаҭа, уи иарҿиоз ацәыхцәыфара, асоциалтә залымдара. Ари иацын ахҭынҟьа бааԥсы, аполитикатә уаҟьан-чаҟьан, аҟыҟ-ҿыҟ, ақәмақаррақәа. Арҿиаҩы нага игәаӷьра, ииашара, ипринципра рзыхгомызт уи ихҿа зқәырххаз абиурократцәа. Арҭқәа зегьы апоет егьа дыџьбаразаргьы, игәабзиара ҵыршәаауан. Уи аганахьала агха сыхьуам ҳәа сгәы иаанагоит Кьыршьал Чачхалиеи Алықьса Лашәриеи ҟазшьала, цәаҩа-џьбарала реизааигәара атәы сҳәар, урҭ рҩыџьагьы иахьа уажәраанӡагьы ԥсахрада ишрыдыц ирыдуп ажәлар ргәыбылра ду, иҳагуп реиԥш-зеиԥшу ражәа, рҳәоу, рбыкь абжьы. Кьыршьал Чачхалиа ирҿиараҿы уаанӡа ишазгәасҭахьоу еиԥш, аҭыԥ ҷыда ааннакылоит алирика. Уи ианыԥшуеит апоет игәыԥшқара, ҩашьара зқәымыз иаԥсуа ҟазшьа, ибзиабаратә цәалашәара ҳаракқәа, ҵыхәаԥҵәара змам играждантә еибаха-еибафара. Абар шаҟа цәанырра ҟәанда аҵоу, шаҟа гәаартә-ԥсаартра аныԥшуа ажәеинраала «Абраҟа». Абраҟа сиит, абраҟа сааӡеит, исызбом абраҟа сызхара, абраҟа схы-сгәы сымхьааӡеит, исԥыргоуп урҭ зегь наҟ хара, абраҟа ԥшӡоуп, сыԥсы сзаҟәыхуам, сгәаҿы иӡуам аҭахра, абраҟа ԥшӡоуп, абра акгьы сыхьуам, абраҟа ишәарҭаӡам аԥсра. Угәы иҭымҵәо инхоит агәи-аԥси идырҵысыз, идырҿыхаз, емоциала иҭәу апоет иқыҭа гәакьа Ԥақәашь иазку илирикатә ԥҵамҭа. Шаҟа ҵуазеи, мшәан, сара, шьҭа Ԥақәашь сымнеижьҭеи, аҭәаҵла ду амҵа убра, ԥсшьара ҳәа сымтәеижьҭеи. Абас иҩуеит иара иқыҭа агәхьаагара, зегьы ирзааигәоу, зегьы ргәы зырхыҭхыҭуа цәанырраны, гәалаҟазаара аарԥшышьа дақәшәауа. Шаҟа ҵуазеи иара убас, ҳхәышҭаара сымбеижьҭеи, сгәы шԥынаҭаны уаҩҵас сыҽҳәа самырԥхеижьҭеи. Апоет иҟазара ҳаракы ҩашьара ақәымкәа аҽцәырнагеит, иара убас жәлар рмузыка иашьашәало, ианаало, иаднакыло, змелодизм беиоу аҩымҭақәа раԥҵараҿы. Ҷыдалагьы уи еилыхха иааԥшит абзиабаратә лирикаҿы. Иара иажәақәа ирылху акомпозитор Руслан Агәмаа «Аԥсы зхеиҵаз ашәа изхароузеи» ҳаамҭазтәи амилаҭтә естрадатә музыка иашедеврхеит. Иара убас ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал иагьимнушәоуп улымҳа ишҭаҩуа Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраала иалху ашәа «Бзиа узызбо убри азами, Тҟәарчал». Аԥсуа политикатә ԥсҭазаара иабарометру, хьӡи-ԥшеи згым ари ақалақь иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп Кьыршьал Чачхалиа ирҵаҩратә, иуаажәларратә усура ашықәсқәа. Араҟа изрыжәхеит иара иҟазшьа, игәылҭәааит ирҿиара, Тҟәарчалаа рдоуҳатә ԥсҭазаара рықәԥара иасаркьалхеит иара иҩымҭа еицҳафырқәа жәпакы. Ааигәа апоет ихьӡ зху Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аҿы ҳаззыӡырҩыз, ҳазхәаԥшыз, Кьыршьал Чачхалиа ииубилеи иазкыз апрограмма даҽазныкгьы агәра ҳнаргеит аҿари урҭ рааӡаҩцәеи ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсуа литература ишахӡыӡаауа, аус злоу ҳарҭ аиҳабацәа, аҳәынҭқарратә маҵурауаа зны-зынла иааҳарԥшло агәхьаамкрала ҳаиҵбацәа ргәы ахаҳмыршәароуп, дара рҽазҵәылхны изышьҭоу ҳдоуҳатә хьышьҭра ду аиқәырхара. Угәы иҭымҵәо ацәаҳәақәа аны ҳлитература аепистолиартә жанр аҿы иаанхеит Омар Бигәааи Кьыршьал Чачхалиеи ирыбжьысуаз ашәҟәқәа. Омар ду ахьаа ӷәӷәа изнарҵысит Кьыршьал иԥсра. Зегь хьудыруа уа шьҭа уцеит, сеилукаауеит, уи здыруеит, унышәынҭра сызныхахеит, иаагәыдкыла, сагәыӡуеит. Арҭ уазҳәарыла ишьақәгылоу ацәаҳәақәа ирыҵаҩуп 1975 шықәса Аԥсны ҳәа. Ари Омар Бигәааи гәыԥҩык ҳадиаспора ахаҭарнакцәеи рҽеибаркны Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа рабдуцәа рџьынџьахь ианааз ашықәсоуп. Апоет илирика бырлаш ԥҵәахошәа иагәылыҷҷаауа аминиатиуратә жәеинраалақәа ируакуп абри аҿырԥштәгьы: Аҟармаҵыс чмазаҩхеит, иахьуан аҟырҟы. Аҳақьым дазааргеит, иӡбеит аразҟы, иахьуаз гәеиҭан, дахәаԥшны дцеит. Ашә аҟырҟы иҭшәырша ҳәа дҵас иҟаиҵеит. Сықәгылара хсыркәшарц сҭахуп апоет иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рзын сахьаркыратә уасиаҭ ҳәа раҵас иқьаад бӷьыц ианиҵаз ацәаҳәақәа рыла. Араҟагьы еицакра ақәымкәа ҩаԥхьа аҳабла иаахгылоит апоет ихьамҵра, аԥсраҵәҟьатә амбашақә дшазыҟоу аазырԥшуа ацәаҳәабжьаратә ирониа. Сцәа иҭасыгӡаз маҷума, исхызгаз рацәоуп, са исзырҳәахьоу маҷхоума, сақәшәахьеит еицәоу, аха сааиуеит сҩашьамкәа, гәыӷра рацәа змоу, саӷа ҟадыџь сиашьапкуа сибааит ҳаӷоу. Аԥсра, аԥсра ианадамха, акгьы нмыжь сымцац, сызҿыз сымч анақәымха, сыҷкәын ма дсыхьӡап, аԥсра амшынҵас сналалап, сналаҳап аӡмыжь, аха сшыҟац шәгәалашәап, сымцеит акгьы нмыжь. Ԥсра иқәӡам апоет жәлар рыгәҭыхаҳәаҩ, заԥсуара бираҟҵас аҵыхәтәантәи асааҭ аҟынӡа иҳаракны изкыз Кьыршьал Чачхалиа иԥацәа руаӡәк, Валера, иаб игәымшәара шилаз мҩашьахуа, аӷа дшиҿагылоз фырхаҵарыла дҭахоит 1993 шықәсазын Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахақәиҭтәраан. Иара убас иԥсадгьыл шихьчаз дҭахоит Кьыршьал имаҭа, аибашьҩы гәымшәа Дима Енықь. Урҭқәа ртәы инарҭбаан далацәажәоит апоет Терент Ҷаниа агазеҭ «Аамҭа» иану истатиаҿы. Денис Кьыршьал-иԥа Чачхалиа иакәзар, еицырдыруа аԥсуа поетуп, еиҭагаҩуп, ҭоурыхҭҵааҩуп, зеиуахк маҷу ашәҟәқәа, аҭҵаамҭақәа дравторуп. Уи иаб ирҿиаратә ҭынха аиқәырхараз, аӡыргаразын Дениси иара иԥшәмаԥҳәыс Мариа Гыцԥҳаи иҟарҵо мацарагьы ахәшьара ҷыда зуҭаша, иԥшьоу, иҳақу усуп. Иахьатәи аиубилеитә еиԥылара даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит ҳмилаҭ рдоуҳатә ҭынха ду, ҳбызшәа, ҳлитература, уи аҵатәы шьаҟақәа рклассикатә ԥышәа ҳахӡыӡаан ԥхьаҟа иҳамгакәа ишзыҟамло аҿиара ду, аизҳазыӷьара ду, ишыуашәшәырахо ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра зықәгылоу аидеологиатә уасхыр, ихьӡ кашәар ақәымзааит асоциалтә иашара азықәԥаҩ ду, ҳаԥсадгьыл аҵеи хьӡырҳәага, апоет, апублицист Кьыршьал Шамил-иԥа Чачхалиа. Ҭабуп. Уажәы асценаҿы аԥсуа театр актиор Даур Арухаа. Исымбаӡакәа, исамҳәаӡакәа, ажра ааиуеит аҽӡала, аха саргьы исымбаӡошәа, сҽыргызмалноуп сышцауа. Ԥҳәызбак лафқәак наласҳәарц сҿы ааихысхуан сыхианы, саб иашьа ҳәа уа инсалҳәахт, нас саагылт иԥхашьаны. Сахьырбалак аҿар гылан, дара рҭыԥ аҟны сдыртәоит. Бзиа еибабо ахьеидгылоу санырбалак, иԥхашьоит. Ажра мцацәа сҽасымҭарц, баша амала саҿуп. Иаргьы сара игәасымҭарц, иааҵрагылан исзыԥшуп. Анаҟа, араҟа иара сԥылоит. Са сахьнеиуа иахьабалак, шьҭа саргьы сахәаҵгылоит. Иахәнымҳәозаап, ианаалак. Уажәы ажәа лымоуп апоет Гәында Сақаниаԥҳа. Абна бзарыбзаруа аҵар иртәарҭоуп, рашәаҳәабжь сазыӡырҩуеит, сара исаҳарҭоуп. Арҩашқәа леиуеит, аимхәыцқәа ԥыххаа, сгәаҵанӡа инеиуеит урҭ рыбжьы хаа, ашәҭқәа сеиҽырбоит рыфҩы хаа сыҭо, ԥҳәызбак дгәасҭоит аӡыхь ахьҭылто. Лыхцәы бырфын иалаԥхоит амра каҷҷара, сылаԥш адхалоит ашьабсҭа лӡара, амра лыршанхоит, уи лыԥшӡарала адгьыл сақәлахоит лыбзиабарала, алымҳарыҩқәа кнарҳауеит ааԥынра аӡаӡа. Сқәыԥшындаз, иаҳауеи абас наӡаӡа? Аԥсуа лирика ашедеврқәа иреиуоу ажәеинраала аԥхьара гәаӷьуацәоуп. Кьыршьал Чачхалиа иаԥхьара анаҩсан. Жәеинраала заҵәык алагьы иара ахаан дахькьысит, дхаанхеит. Аамҭа даиааит, аамҭа дақәлахеит. Ашәышықәсқәа дыргәылԥхан, иаҳа-иаҳа даҳзааигәахоит. Жәлар рыбзиабара аеҵәахә ззылԥхаз, жәлар рыбзиабара иалнакааз, иалнахыз наӡаӡа дыжәлар поетны даанхоит ҳгәаҵаҿы. Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраалақәа рыԥсы ҭанаҵы, аԥсуа бызшәа, аԥсуа лирика аԥсра ақәӡам, ргәы кармыжьааит џьоукы, иахьа згәы ҭыԥсаауа аԥсуа бызшәа ԥсуеит ҳәа, ас еиԥш иҟоу ашедеврқәа жәеинраалак ада ҳамҵаргьы, аԥсуа бызшәа ахаан ԥсра ақәӡам. Ишәҵала ҿырҳәала Кьыршьал иажәеинраалақәа. Иҭабуп. Уажәы асценаҿы Аԥсуа театр актиор Саид Лазба. Хырҵәыфаҩ, ҵыхәабаба, хәышҭаара ҽҳәымҵ, ҵифа цгәаба. Тәамаа ҽмырҳа-ҽмырба, џьа мбаӡакәа ԥсшьа ҽырба. Ҳәынаԥымкы, чуан ҭырбза, зхара крыфа, абла ҭазза. Иумҵарҵан аиҵарҟәаҟәа, аҳәынаԥ қәыԥтәи тыҟәаҟәа. Иаарҭаххаз зегьы уларыгӡоит, рҳәатәқәа зегьы унадыргӡоит. Уҽурлашәит, уҽуардагәеит, аусқәагь зегьы лургәагәеит. Аха иудыруаз, ҵифа цгәаба, ишамырҳәо уҵыхәа баба. Иҭабуп. Ишыжәдыруеиԥш, Кьыршьал Чачхалиа иҭаацәараҿы хҩык ахшара ааӡеит. Владимир Константин-иԥа иӡбахә иҳәеит, аха ҽазныкгьы исҳәар сҭахуп, урҭ дыруаӡәкуп Аԥсны афырхаҵа, аибашьраан иҭахаз, Чачхал ҳәа зырҳәоз Валери Чачхалиа. Егьирахь, Денис Кьыршьал-иԥа, издыруеит, нас, поетк, рҿиаҩык, абык иаҳасабала Кьыршьал Чачхалиа шәыԥсҭазаараҿы анырра ду шәиҭеит. Сгәы иаанагоит, иаамҭоуп шәаби шәареи шәеизыҟазаашьа, шәгәалашәарақәа ҳзаашәыртырц. Ажәа шәымоуп. Ихысҳәааша рацәоуп. Убри аҟнытә зынӡак акгьы сымҳәар даара акырӡа еиӷьуп. Избан акәзар, аб дпоетны, ихылҵызгьы дпоетхо, сара нас зынӡак ари ҭаацәара ус ахь ԥхьамԥшкәан, иара ус адунеи аҿы иҟалахьоу егьихьоу, нас алитературатә ауп иаадыруа, иҟамлац. Ганкахьала узыргәырӷьаша хҭысушәагьы иубоит, аха даҽа ганкахьалагьы ари зҭакԥхықәра дуу хҭысуп. Убри аҟынтә сыздырам сахьынӡаахьчо уи, аха иара ииҩыз бӷьыцкоума, иара ихаҿра аазырԥшуа фоток сыԥшаауама, саргьы аҩны иҟақәоу ҳаҳҭқәагьы абри абас хәыц-хәыц ҳахӡыӡааны еидаҳкыло усуп. Егьирахь иажәеинраалақәа срыԥхьар зегьы иреиӷьуп. Избан акәзар, поетк иаҳасабала саргьы бзиа избо зажәеинраалақәа ҿырҳәала издыруеижьҭеи даара акрааҵуеит, инаӡаны исзымдыруазаргьы, ма абжа здыруеит, ма аус адузулахьан, ма џьара редакциа хәыҷыкгьы азызухьан, убри аҟнытә еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, аха даҽа гәалашәарак убра ахаҭа уажәы иаацәырҵын, абас аҵәа иасызшәа ахы снардырит. Ҷыҷыкәа Џьапуа бзиа сибон, бзиа сзибоз ҳәа рацәак егьыҟамызт, аха нас ус иҟоуп, аиҳабы аиҵбы данибо, иаргьы ихәыҷра игәаланаршәома, егьиума, аха дзыԥсам аасҭа, дзыԥсоу аасҭа бзиа дибоит. Убыс ыҟоуп, убыс дыҟан са сзыҳәан Ҷыҷыкәагьы Џьапуа. Убыс иҟалеит, зны ҳаб иара иҿы днеины, нас иҩыза иакәын, ашә аартны егьины днеин, ҟазшьас уи иман, џьара жәеинраалак уажә ҿыц иамхаҩызар, ауаҩы иҩыза даанкыланы аамҭа имамзаргьы уи хьаас иҟамҵакәан дизамыԥхьар иуӡомызт. Убыс Ҷыҷыкәагьы иажәеинраала ҿыцк дизаԥхьеит. Сатироуп. Изызку есымшагьы ус акәын, аиҳабыра, насгьы аиҳабыра зыхьӡ-зыжәла ирзымдыруа акәымкәаны, иаҳа уи, ишԥашәасҳәари, аиҳабыра дуӡӡаҵәҟьа змаз ихҳәаауп. Ус иеиҳәеит Ҷыҷыкәа: Кьыршьал, абри уажәы сара искьыԥхьуеит. Аха уаҵәы ара сшумбо умдыруеи? Иҳәеит. Иаанагоз идырын, егьин ашә хәыҷык инкыдҟьашәа егьишәа ус ддәылҵит. Ҷыҷыкәа ус сеиҳәеит: Денис, иҳәеит, абри ҵәымӷ еиԥш сгәы иалоуп, иҳәеит. Усыцхраа, абри аҵәымӷ сзалах. Сызлашәыцхраауа, иҳәеит. Изакә жәеинраалоузеи ҳәа сиазҵааит. Уара абри ахы инаркны аҵыхәанӡа, аанӡа, аамӡа, егьи ҳәа абас еиԥш иҟоу ажәақәа рыла абас еибыҭоуп, ирыԥхны, рифмак мацарала. Ҷыҷыкәа Михайлович, сҳәеит, ари ажәеинраала сара издыруеит, уи ркьыԥхьхьеит. Мамоу, иҳәеит, мамоу, сҳәеит, мамоу, иҳәан, мамоу шаҳҳәоз, шеимаҳкуаз, усҟан ари ас аиҳаб ду сиҿагыланы изысҳәоз, саб иажәеинраалақәа зегьы-зегьы, иарбан том иахьҭыҵыз, иарбан шықәсоу, егьи абас здыруан, нас икьыԥхьны, еиҭакьыԥхьыз, егьырҭ ашәҟәқәа рахь иианагаз егьи зегьы даараӡа убырҭ ҿырҳәала ианыздыруаз аамҭа азыҳәан акәын. Ус кьыԥхьӡам, мамоу, икьыԥхьуп ҳәа иасҳәеит. Мамоу, иҳәеит, Кьыршьал ҟазшьас иман, ҩнаҭалагьы дышәзаԥхьон ҿыц ииҩыз ажәеинраалақәа. Иҟалап убри кырынтә даԥхьазар, убри аҟнытә угәы иаанагоит убыс ари акьыԥхь иабахьоушәа ҳәа. Аҩныҟа унеины уцаны уаҩҵас уахәаԥш. Уеизгьы игәра сымгеит. Схы иаҳа агәра згеит. Аҩны саннеиз сарԥхашьеит. Ари ажәеинраала ианылахьоу рахь иҟамызт. Уажәы нас сышәзаԥхьап убри ажәеинраала. Бинагә ахьӡуп, Бинагә. Бинагә џьара ус иуан Аԥсныҟа дхынҳәаанӡа. Аԥсны ахьӡ ҳәаны дықәуан ҭыԥ ӷәӷәак ирҭаанӡа. Уи ианирҭа инаркны иахьа уажәраанӡа ҵарҭышала иџьыба рҭәны адәы дықәуп аамӡа. Амра аҩныҵҟа игәарԥханы дхашфаҩуп шаанӡа, икабинет дныҩнатәаны длафҳәаҩуп шьыбжьаанӡа, ашьыбжьышьҭахь ҽаџьара амш абла нҭаанӡа даҿуп аҩы аҭаҭәара, имгәацәа ду ԥжәаанӡа. Ҳара ҳгәаӷлашт ҳамҭакы, цқьа деилыркаанӡа, дыҟан ԥсыцәгьа ихазы, дамҳәан дкарыжьаанӡа. Хыла-хшыҩла даара дмаҷуп, ҵара дугьы имам Бадӷа, ламыслагьы кырӡа дкьаҿуп, аха Бадӷа имоуп абӷа. Ибаргәузеи ахҭыԥшша Бадӷа, акадифатата дықәтәоуп, илашара ианшьа игәаӡӷа, иаҳаҭыр азы ҭыԥ дук иҭоуп, акы идыруашәа абаџь-абаџь ҳәа аусқәа ҟәаҟәаны еилаижьуеит, аха Бадӷа имоуп абӷа, иага иургьы ианарыжьуеит. Ирбоит зегьы, дҽеиӡам Бадӷа, аха усгьы дырчҳагәышьоит, ирҳәоит, баба имоуп абӷа, акы ҳҳәаргьы иҳалшагәышьои? Еҳ, абри абӷа, абӷа мцацәа, ахҭыԥшшақәа амч ду рызҭо, абри абӷа наҟ ианбаԥҵәо, Бадӷа ида ҽаӡәы имыхәо. Ашәа азыҳәан ашәа, иахьа ҳџьынџьуаҩык Ҭырқәтәылантәи даԥхьон убри ажәеинраала, уара-рира, раида-рашьа, аԥсуа шәоуп ари ашәа, аԥсуа гәаҟра данҭагылаз, ҵәатәышьа аҟны иҵагылаз, уи дықәызҵоз амҩа иаша, уара-рира, раида-рашьа. Ашәа амҩа хара ркьаҿуеит, аӷа иаҳар иԥсармаҷуеит, ашәа агәаҟра бааԥс хҽыгоуп, ажәҩан уалазҵауа ԥрыгоуп, ашәа бџьаруп, абџьар иаша, уара-рира, раида-рашьа. Агәаҟ ихәра хәшәыс иамоуп, иалнацәааиуеит ашҳам иалоу, абри шакәу дырны иаԥырҵеит, исхашҭып ҳәа уаҩы ианимҵеит, ашәа анакәха, иамам хашҭшьа, уара-рида, раида-рашьа. Лыԥҳа лналыргылан, нас дааҭгылан, аӡыхь ахықә ахь санынаԥш ԥҳәыск, лҩыза даанкылан, нас дааҭгылан, иалацәажәон имаӡаз уск. Маӡоуп ибасҳәо, сара ибасҳәо, даҽаӡәы иласҳәом лыгәра ганы, быкәа бмаӷра еиҭасҳәоит, ари еиҭасҳәоит, еиҭаҳәатәыс ибысҭом уи џьара иганы, иауазеи бхаҵкы сцеит, ашәандыҟәра иҭасҵеит, ацаԥхагьы наҿасҵеит, ашәа сыркит, аӡәы иасҳәо сыҟоума, сара сыбзам ыҟоума, ишынеиԥырҵыз еиԥш, нас дыццакит, ҽа гәылак илалҳәоит, маӡоуп ибасҳәо, даҽаӡәы иласҳәом лыгәра ганы, иахьа аӡәы исалҳәеит, ибымҳәан ҳәа салҳәеит, аха бара ибасҳәоит, быгәра ганы. Аума дықәԥеит, аџьабаа цәгьа ихигеит. Дзышьҭаз рдырын иаҵкьыс иаҩысҭааз, портфел дук наирҭан, имч ааицәыргеит. Аха ишәасҳәап, ауаа ихырҳәааз. Дзышьҭаз ҭыԥзаарын, иҭыԥ аныԥхаха, егьырҭ усгьы имам, ахьҭа иԥсааит, ирхьархьаруа икуп ацаԥха, аиха иалхми, амца иагааит. Ауаа ргәы иақәшәоз ацаԥха ицәыӡит, икабинет ашҟа убрахь даннеиуаз, уахь инеиуазгьы анеира иаҟәыҵит, ақәагьы уаз, амрагь кацеиуаз, абымбыл днылаҳан, дыцәоуп дҭаҳәахаа, ак ус имам, ицәа раҳаҭуп, аҵх дырлашоит аеҵәақәа каххаа, иԥҳәыс ԥшӡа Венера дшаҳаҭуп, какалк Ашьыжь дҩагылоит, нас дцәысжьысуа, ихы наҵеикуеит уаҟа ӡыхьшәашәа, асофаҿ дықәгылоуп алҩаҵә ихыҵуа, уи дазыӡырҩуеит аҟармаҵыс ашәа, какалк аниклак ипортфел аашьҭихуеит, имашьына Волга убраҟа игылоуп, нас уара угәаҟреи са сгәаҟреи ирылихуеи? Угылаз уххь згеит, усгьы ухаҵгылоуп. Кьыршьал Чачхалиа иажәақәа рыла, ижәдыруеит, иҩуп даараӡа ирацәаӡаны ашәақәа. Композитор Омар Сангәлиагьы уи ипоезиа кырынтә дазхьаԥшхьеит. Аха уажәы ишәаҳараны иҟоу ашәа, ажәақәа иҩит Денис Чачхалиа. «Сықалақь Аҟәа». Ари ажәеинраала, излаздыруа ала, Денис Кьыршьал-иԥа, шәаб игәалашәара иазышәкит. Иашоума? Иашоуп. Уажәы ашәа «Сықалақь Аҟәа», Кьыршьал Чачхалиа игәалашәара иазку. Асценахь дааҳаԥхьеит Омар Сангәлиа. Денис Кьыршьал-иԥа, амикрофон шәысҭоит, ишәҭахызар, ицышәҳәаргьы ҟалоит. Умра лбаауеит шьхала, умза шьҭыҵуеит мшынла, укәал-кәаџьо ҵыхла, уцырцыруеит ҽынла. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сара сықалақь сџьанаҭ, сухӡыӡоит даара. Ҳа ҳаизыршеит аханатә, сыԥсаҭыҩра, сгәара. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Саԥхьа угылоуп уеилыхха, уҟам хыма-ԥсыма. Сара сабацәа рдоуҳа, сықалақь хазына. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Џьара сцазаргьы умхьын, уара уахь смаакәа, амра гылт уҩадахьы, уа мшыбзиа, Аҟәа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Сықалақь Аҟәа, уара уоуп сзыргәаҟуа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа, еиӷьу саҳаӡом насыԥ, сыҟанаҵ абраҟа. Ҳазҭоу ашықәс иаҳзаанагеит даҽа иубилеитә хҭыск. Владимир Константин-иԥа, сшәазҵаауазар, иарбану абри аԥсуа естрада аҭоурых аҿы зегь реиҳа ирҳәахьоу, зегь реиҳа еицырдыруа ашәа ҳәа сшәазҵаар, шәымҩашьозар ҟалап. Абри сара зегь реиҳа еиӷьасшьо, изҳәалозаалак, шәаҳәаҩыс изҳәалозаалак, изҳәо еиҳарак аӡӷабцәа роуп. Амацәыс бысҿалашеит ҳәа, абзиабаратә жәеинраала Кьыршьал Чачхалиа иаԥиҵаз, уи бырлашоуп са сзыҳәан. Ҳәарада, ҳәарада, ашәа изхароузеи, сынтәа иахыҵуеит шәышықәсабжак. Аиеи. Ажәақәа Кьыршьал Чачхалиа, амузыка иҩит акомпозитор Руслан Агәмаа. Шьҭа нас, ишаҳҳәаз еиԥш, шәышықәсабжак ҵуеит, ашәа изхароузеи, ҳгәы ҳаԥсалоижьҭеи, есабиԥара ирыциуеижьҭеи, есабиԥара ирыцҿыцхоижьҭеи. Уажәы иаҳҭахын абас експериментк аҳасабала ари ашәа зҳәо артистцәа еиуеиԥшым абиԥарақәа асцена раҳҭарц. Ҳәарада, акыр иаԥсоу ҳасасцәа, ари ашәа ажәақәа ззымдыруа аӡә шәыҟоуп ҳәа сыҟам, убри азыҳәан азин шәымоуп шәаргьы шәҭыԥқәа рҟынтәи ирыцышәҳәаларц. Лассы-лассы исгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи, амаҷ сеиԥш усгәалашәоит, шаҟа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, уџьашьамҳәар иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи. Абнаи ибзарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи, ус алымхуа сгәы уалахеит, ишԥазури, Ибыбышӡа, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи! Ԥхыӡла узбоит схы нықәысҵар, шаҟа улашароузеи! Уда ихарҭам сыԥсҭазаара, ишԥазури уҳәароузеи? Оу, самыш, са смазара, ишсоуҳәара исхароузеи? Абнаи иԥсарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи, ус алымхуа сгәы уалахеит. Ишԥазури, исхароузеи? Абнаи иԥсарахеит, амш шаҟа иԥхароузеи, ус алымхуа сгәы уалахеит. Ишԥазури, Браво! Ишыжәдыруа еиԥш, ишырҳәахьеиԥш, Виолетта Владимир-иԥҳа раԥхьаӡа иназыгӡаз ари ашәа дреиуан. Уи длышьҭанеиуан Людмила Гәынԥҳа. Иара убас ари ашәа лрепертуар иалоуп адунеи аҿы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа. Ари ашәа изхароузеи, Хьыбла дналыгӡахьан Москва Кремльтәи ахан аҿы. Иашами? Уажәы даҽазныхгьы аекран азҿлымҳара ашәҭар ҳҭахын. Уже потанцуем немножко. Лассы-лассы сгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи, мацәыс еиԥш сҿалашоит, шаҟа уалашароузеи, бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи, уҿы измер иабасфари, ишсоуҳәара исхароузеи? Абна Ашәҭқәа ҿахеит ибыбышӡа, ах, шьыри, шаҟа иԥшӡарузеи! Ԥхыӡла узбоит схы нықәысҵар, шаҟа уалашароузеи! Бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи! Уҿы измер иабасфари, ишсоуҳәара исхароузеи? Абна Браво, Хьыбла, браво, ари ашәа зҳәоз зегьы, браво! Ари ашәа ҳзаԥызҵаз, ҳгәаҿы еснагь иаанхоз. Сгәы иаанагоит, ари ашәа егьаараан иуаҳаргьы, ахааназгьы угәы ақәыԥҵәаӡом. Нас ушьҭа ҳаиқәшәарагьы ахыркәшамҭахь инеиуеит. Денис Кьыршьал-иԥа, излаздыруала, иахьатәи ҳахәылԥаз иазкны аҵыхәтәажәа шәымоуп. Ҭабуп шәҳәар шәҭахын ҳәа сыҟоуп. Сҭахӡамызт. Са исҭахын даҽа жәеинраалак сышәзаԥхьар, убри иаанагоит иҭабуп ҳәа. Хымԥада, аха ара еилатәоу зегьы, ма иқәраҵәҟьа зықәлоу уаҩ дыҟам, аха иҩызцәаны, еиҵбацәаны, Мушьни, ухаҵкы сцеит, аха уеиҵбуп уеизгьы. Аиеи. Аха иҩызцәа, еиҵбацәа, уажәы исықәҿызҭызгьы Мушьни Лашәриа дналаҵаны егьины бзиа дызбақәоз, ажәеинраалақәа еимдо, егьиуа, ицаԥхьақәоз, егьиуаз, жәеинраала хәыҷык иара ихәыҷуп, аха абас еилацалашәа иҟоуп, иацгьы Гәында сылзаԥхьон, илгәаԥхеит даараӡа, аха иаргьы, аиеи. Лара акагьы лхараӡам, уи ажәеинраалоуп изхароу. Усоуп ишыҟоу. Ашьхақәа иргәылҟьан арҩашқәа леиуеит. Арҩашқәа, арҩашқәа, изқәым ааԥсара, сыла иҭыҳәҳәо сышьхақәа цеицеиуеит, аԥшалас инхыҵны ицоит санчара, амшын ахьарчҳәа агаҿа иахьнасуа, сырха сбаҳча шәырла иахьзазо, рылҩаҵәқәа ҩеиуеит са сыжәлар аԥсуаа, амшын агәҭыха еиԥш зыгәҭыха мтәаӡо. Ҭабуп идуӡӡаны. Аҵыхәтәаны, азин сышәҭозар, саргьы сҭахын Кьыршьал Чачхалиа ипоезиа ҽазнык ишәсырҳарц аҵыхәтәан. Сышьха, сыхра, сымарда, сырҩаш ҭрысқәа ахьылбаҽҽо, шәмырхәагақәа срымадоуп, амра шаша сзылбарҷҷо, уара удгьыл салахәуп, сузаҟәыҭхәо сыҟаӡам, ԥашәла дацла суларсуп, сахҵәырыртәгьы сгылаӡам. Маакырас усыманаҵ, слахаҵ гьежьны скаҳаӡом, уааигәара сыҟанаҵ, аӡәгьы аказы сиҳәаӡом. Сышьха, сыхра, сымарда, шәыҟоуп шәарҭ шәеилаҵәаны, сара ашәа сыҽшәымада, шәыбзиабара сгәаҵаҿы. Иҭабуп иахьа зегьы иҳахәаԥшуаз, абзиарақәа рзыҳәан ҳаиқәшәалаат.